But Mizo Christian Fellowship members zong te HMCF KûT chibai ka buka chu Hyderabad soya rilru alo lang masaber pakhat chu mira ma om ma ela trong khat manga rilru mun khat puwa thinlung khat buana mun khata kan in khom ho te mission field kan tlo te le missionary te hial chom the kan om kha a hlu in tun thleng po kan hriat chu changa kan thinlunga lom na min thlen tu le kan ngai em ani phone HMCF hian kum tam tak kong tam takin pathian ro puina le pathian ram zawnan lo thok to thina vo in thlenga la thok chun zom zel hi ro puini bidang te ta na luang chuaka midang te ta na mal som na alo ni zel the nan te kan zo nun zemoi le ring tu nun dan du om tak bong nung tu Hyderabad Mizo te in pung khat na le min phor khom tu alo ni zel the nan HMCF du sakna ka hlana HMCF KûT lim taka mang turin du sakna sang ber ka hlana chu HMCF bul zero se kalome Hyderabad Mizo Christian Fellowship KûT mangtur zong te lim taka in mathina turin du sakna sang ber ka hlana cheu HMCF KûT sang ni som ni pani chibai vek ule HMCF KûT sang ni som ni le pani mangtur zong te in zawai chibai vek ule HMCF KûT hi lim tak le ro khlak pui taka in man nge kalinga team Bethlehem te champion nge turin du sakna ka hlana cheu HMCF bul zero se HMCF members zong te chibai vekule HMCF KûT October ni sompanga le ni somperuka in phantura hian mitin ten nuam tak le hlok tlang taka in lo man theinan du sana sangber ka thana cheu Hyderabad Mizo Christian Fellowship member te chibai ule October ni sompanga le ni somperuka KûT in nei tura group shang member te nim taka hun in man ka du sak cheu a intisian le inti himna shanga tel turte tisa le thlarawa malsomna inchan nge theina to sakna ka hlan cheu ani Hyderabad Mizo Christian Fellowship rompolna lerpan masomzel chu ro se klome voin HMCF KûT sim tur lawin khom zong te fellowship nei tu kanal pai swa Krista mangin chibai ka buk fek chewa ru thiang lim tak nen thei top lo chula abekin Capernaum group te lo tang le bok kula ti sal tharawa lokna pakhatal in chan theu theinan he KûT hi lo mong thep turin du sakna kalana cheu kalome HMCF member zong te KûT chibai ka buk chewa HMCF KûT hi lim tak le thuang takai lo man theina du sakna sang ber ka hlana cheu HMCF mi puite le ka fan zong te kanal pai so Krista mangin chibai ka buka cheu October ni sompali le ni sompanga a HMCF KûT in mantura hun limom tak le hloting takai man theinan du sakna ka hlan chewa abik takin group 2 Bethlehem group te kha pakhanna hi ni ngai theinan du sakna thabik ka hlan cheu ni champion lom choi khoma te po kanin shave vek don ya Hyderabad Mizo Christian Fellowship member te pathian mengin chibai ka bu fa ka cheu tu thla ni sompanga le ni somporuka HMCF KûT in manatura lim le nom taka in man the nan le ti sa le tharawa lo tam tak in lo char deuh theinan du sakna sam ber ka hlan chewa kan that lai alpatan i hlan zelang o Hyderabad Mizo Christian Fellowship HMCF chungkua Krista zara kuna du takte in zawa in KûT chibai ka bu ka cheu in hun man tur zong te helpan mallo som sela pathian choi moya hlim taka in hunin man theinan du sakna sang ber ka hlan cheu ni tin kan sia dangin Hyderabad a hian kiltina Mizo te kan pung ve zela hengzinga hian in khom du si a chin chang shelem lo te in thashun wang ani emo ngai sak lo wang shim te po in khom lo kanom nualin arinoma heng te hi HMCF member 10 thanem ngai takin zong chuakin du sak takin vasom chuak kila member te po kan lo punzel ka be se yani lelpan in zawain malsom vek cheu se kalome HMCF KûT chibai vek ule he KûT hi member te ti sa le tharawa malsom na ni nan le member ti in for plan na thresok thlen tu ni theinan kadu sakna sang ber ka hlan vek a cheu kalome HMCF member zong te tuna HMCF KûT in han me ka tim le nom to ka in mana ti sa le thlau lama long tum tak in char theinan du sakna ka hlan chewa pathian rong in pole zelna in lungrual taka pathian rin san tlat chunga in ka zel theinan lalpan ma som vek cheu ro se HMCF member te in zawain chibai vek ule
October ni som panga le ni som paruka HMCF KUT in man natura lim le nom ta kain man theinan tu sang na sang ber ka hlana cheu Hyderabad Mizo Christian Fellowship member zong te HMCF KUT in manatura du sak na sang ber ka lan chewa lim tak le lom taka he KUT hi lo mang thau turin tu sak na sang ber ka lan chewa team Jerusalem te kha aphi takin du sak na ka lan bok cheu Hyderabad Mizo Christian Fellowship member zong te nalpai so Krista mingin chibai kabu ve ka cheu pathian khongai na le mal som na changa HMCF member te vo in tleng maya pathian ina longbo na ala kol tir in na thok the hi lom om le in ka ria pathian le na po lom thui soi mulang u pathian ram zauna turata na thanem ngai taka in pum khat na tha nen rong bol ho zel tur po in du sakna ka lan chewa chu ka tong trai na po ani HMCF KUT sang hina som ni pani in mangdon ti te kan lo ria a tong trai na te kan lo reng chewa HMCF KUT lim tak le pathian mal som na changa lo taka mang theu turin member zong te du sakna ka lan na cheu